Baptist World Congress ah khan Brisbane ah khan keimah khan speaker in kan sawm in amah lio ah khan a rak ummi cu speaker a ve min khan Billy Graham South Korea ah zeitin ka chim lai cu a sawmi pastor pa cu kha a ra i amah South Korea pastor cu Billy Graham a thilu zau khan Billy Graham funeral ah tla chami kha si. An a pahnihnak cu tu Rick Warren timi kha mu amah zau kha speaker ra i a bia chimi zau kha ka ngai thla tikah amah lu ah keimah kha speaker in kan sawm in ka va amah art a ziami cun Dr. Sasa amah hin a chim lai in Psalm number 96 kha si lai in Bawipa cu Bawipa hi hla hla thar sa u law timi kha si hla thar timi khau si kha na chim lai ti kha si keimah ka thil ma umi cu zei ama ba tu i harsa na tampi um lio ah he zeiti ma hla thar cu sa kho si lai ti kha mu ka thil um he um i Kawlram ah cu tu hin ka pi do au sau si siseh president siseh tampi kha tu hi tlai cha in thatlang khua cu rom cha cu um ti lo cu mu mah lio ah cu zeiti ma hla thar timi he um lai ti kha ka thilom he a ra lu i a ra umi cu aw a si ko Satan nih cu hla thar sa cu duh lo i sihmanhsehlaw hla thar timi hin zeihmah si lai aw ti kam cu tikah aw a si ming aung hlaing cu ka inn zau siseh lo zau siseh amah nih cu a la kho dik sihmanhsehlaw ming aung hlaing sisehlaw ralkap nih a la kho lomi cun Bawipa sinah zumhnak kha amah nih a tei kho lomi si ti kha ka hmuh. Cucaah cu Ming Aung Hlaing siseh, Kawl ralkap siseh, amah zeihmanh sual sehlaw, amah hmai ah kha hla sam u si law, Bawipa kha thawngṭha u si law timi kha hla thar timi kha ka hmumi si mu. Cucaah cu Ming Aung Hlaing zong hi thi seh mah seh ti kha si lo i Ming Aung Hlaing ca zong tla cham u law ti kha dum ngaingai. Tla na cham cu amah zong nikha cu born again ra si lai ti ka hmu. Nikha cu mah zong Bawipa thauthang si law hallelujah a tua cu a mah cu sulinga mi si lai. Revival hi nikha cu a tlum lai te ka hmu mi si in English ka chim hla in thil panga hi zaafahnak in ka chim duhmi cu a pakhat ah cun Abraham ah a umi zumhnak kha keimah zong hi Bawipa nih na pek khawh caah hi thlacam u law ti kha a hmasa bik ka chim ka duh in a pahnihnak cu zaafahnak in Solomon ah Bawipa nih a pemi fimnak kha keimah cum zong hi a um khawh caah hi thla cham u law ti kha kan ngai in kei cu America cozah siseh UK cozah siseh Australia cozah siseh amah nih parliament siseh kan i ton tikah hin kei ka chimmi cu aw kei cu doctor ka si in malaria ka si ah cu ka chim kho ko nain naingazi le si constitution le zei a ti ah cu ka thei ti lo cu America cu zan ka chim hngepphia yo ka kau si ah cu ka chim kho ko nain atu cu ama constitution le federalism an chim ah cun ti kha ka va chim ni khan cun America na hin ama nih hluat do ah ka to dik ti kha si in Dr. Sasa kha second 35 na nei ti kha si mi ni pakha zong tlim lo cu second 35 cu ti ma Kawlram kom cu ka chim lai Dr. Sasa ka si Kawlram arami si ti second 35 a tlim cha cu ama batu kha thika sim tika kha ka kor ha ngai ngai sihmanhsehlaw Bawipa nih kha thil a tuahmi cu ka hmumi cu ka lu in amah chairman a simi kha nih ka rat lai i amah hi cu Dr. Sasa si i Christi, Christ, brother in Christ a si i zumtu si ti kha a va mu tikah kha ka tut lai in 35 second si ti lo nazi pahnih chungah bia china kan nei cha amah zong kha ko cha ha ngai miracle ti mi Bawipa nih a tuahmi hi um ko President Trump a cozah cu mi tham tampi um ko America cozah zong um ko amah nih kha ka hmuh tikah Bawipa thi a tuahmi vialte he ka hmuh tikah aw Chinmi ni zong hi Bawipa nih thluachuah pe in ke ka hmuhmi cun Chin miphun vialte he cun Kawlram caah Bawipa nih thluachuah a pek khawhnak caah tiin thluachuah a pemi si te ke cu zumi si. Kawlram zong hi ni kha cu India ram le China ram le pupi ca hin thluachuah a si lai te ke cu ka hmumi si in Cu thlacam tikah kha zei number 2 ah cun pahnihnak ah cun fimnak Solomon he na um i kha kan nei khona ca thlacam u law ti ka chim duh in a pathumnak ah cun raltharnak ti kha si in courage timi hin Bawipa nih Joshua le Caleb ah a pemi ratthran a zoh khan keimah an um khona ca hin thlacam u law ti kha va chim ka duh i a palina ah cun strength ka ti lai mu cu mu thaza timi si in rawk le voksa asa ei thaza steak ei thaza kha si lo i Bawipa ah a rami thaza kha mu a he ngai mi si cu Moses ah Bawipa nih a pemi thaza kha keimah cu a lungkhon ah ca hin thlacham u law ti kha va chim ka duh. A pangan ah a hnumi ahcun lungsaunak timi si in lungsaunak he Bawipa nih a hum cu atu Job ah kha a rak pemi si amah zau kha keimah an hin lungsaunak a khan ah ca hin thlacham u law ti kha pangat kha zafanan ka nawl in atu hi cam kha um lu caah.